Anŭn yơh lu kơ abih bang gơmơi ƀuh kơ ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ta lĕ, kơ tơlơi ruă ruê ta lĕ. Tơ ñu lĕ hiư̆m pă bruă ta gih ngă. Ƀing gih hiăp gih pô, ƀlŏr gih pô đôč ñu lĕ. Yua anŭn ñu lĕ abih bang bruă ƀing gih kơnơ̆ng dŏ hơnih, hiư̆m pă lĕ gih dưi thâo ƀuh. Lĕ gih dŏ hơnih, hiư̆m pă gih dưi thâo bruă mă lĕ. Gih kơnơ̆ng pơhiăp đôč ñu lĕ. Mơi dŏ pơ Việt Nam mơi thâo ñu lĕ. Lŏn ala mơak. Mơ̆ ană mơi klă, sang anŏ mơi hơđong, anŭn ñu lĕ. Ñu hiăp, tui ñu tơlơi bình luận tơña hăng gơmơi. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai tơlơi ƀing ih lĕ. Anŭn tơlơi anai mơi thâo. Ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ta pô phŭn tơlơi tơnap tap ôh arăng. Ñu pơhiăp mơsĕ anai. Ñu anai lĕ jing dŏ mă bruă mơ̆ng xã. Ƀôdah mơ̆ng huyện, ƀôdah mơ̆ng tỉnh. Samơ̆ ñu pơmĭn mơ̆ hă. Kơ tơlơi ñu pơhiăp anai lĕ, tŭ yua kơ ană ƀôn sang ñu pô mơ̆. Kơjăp kơ ană ƀiă ñu mơ̆. Ƀu hmâo kơjăp sa mơta lĕ kơ anŭn. Anŭn tơlơi mơi pơđung asăp tơlơi ruă ruê anai lĕ ƀu djơ̆ mơi kiăng pơđĭ kơ mơi pô, ƀu djơ̆ mơi kơ ruê, lĕ mơi pơhiăp anai lĕ mơi hmâo hrăm ar, lĕ mơi hmâo video. Mơi mă, mơi čih, lĕ hmâo rup video, mơi brơi arăng lăng. Tar ƀar lŏn ala anai ƀuh laih, lĕ dơ̆ng mơi brơi pô phat kơ ih. Mă bruă hăng tơlơi hơdip phung Yuan anai. Mơi lĕ mơi dŏ đôč, mơi dŏ anih anai, ƀu djơ̆ dŏ pĭt. Ƀôdah dŏ hlăp hlañ. Tui hăng ƀing ih pơmĭn kơ mơi ôh. Anŭn yơh tơdah ƀing ih lĕ khĭn. Ƀing ih hmâo pran jua. Ih thâo hrăm ar ih lĕ. Ih mưč kơ mơi lĕ ƀu hmâo hrăm ar. Ih mưč kơ mơi lĕ ƀu thâo đuaĭ hyu. Anŭn ih mưč kơ mơi. Samơ̆ mơi bơni pơ ih abih bang. Mơi thâo mơ̆, ƀing ih lĕ kơ mơi. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀing ih thâo hrăm ar ñu ƀing ih ƀu ngă lĕ. Yua hơget ih brơi lŏn arăng sua lĕ. Yua hơget ih lĕ brơi kyâo pơtâo ană ƀôn sang Đêga ta kơ Yuan gŏ lĕ. Yua hơget ƀing ih ƀu ngă ôh. Kơ mơi dŏ mơ̆ng rơngiao lĕ ƀu ngă. Pô anai kơ thâo. Plơi xã huyện tỉnh ñu. Samơ̆ ñu ƀu mĭn ôh mơ̆ng găl hrơi lăp mơi sơpưp pơhiăp hăng tơ ñu. Lĕ abih bang tơña kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn. Kâo kết bạn hăng ñu, hăng ñu kết bạn hăng kâo. Mơi kiăng hiăp, tơlơi anai lĕ, mơi ƀu djơ̆ mơi hiăp kiăng hil ih ôh, ayŏng adơi plơi pla amĭ ama. Mơi hiăp ih lĕ, ruă ruê, brơi ih thâo phŭn akha. Mơi thâo ih dŏ hăng Yuan, ih khŏm mă bruă Yuan yơh, hmâo tơlơi hơdip anai yơh. Tơdah ih hrăm hră mơar, ih thâo hră mơar. Ih ngă anai, ih ngă công an, ngă bác sĩ, anŭn sa tơlơi phiăn. Mơnuih ta hơdip pă nao pă dŏ ta. Ta mă bruă kơ hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Samơ̆ tơlơi ih mă bruă lĕ ih anăm mưč ôh ayŏng adơi plơi pla ta. Ih ƀơ̆ng prăk blan, ih năng kơ prăk blan ih. Lĕ dơ̆ng ƀu djơ̆ ôh, ih lĕ ih hiăp mưč kơmač kơ ayŏng adơi lĕ prăk blan ih đĭ hmâo ôh. Ih sa čô mơnuih ngă anai đôč. Ƀu djơ̆ ih ngă an ninh ôh. Yua anŭn brơi ih thâo. Tơdah an ninh lĕ ñu ngă yua kiăng kơ prăk lu kiăng kơ đĭ grăp. Ih ƀuh yơh. Hlơi pô ñu ngă an ninh lĕ mơsĕ ƀing ih pơhiăp, mơsĕ ih ruai. Anŭn lĕ ih pơmĭn mơ̆, ih pap ñai kơ ană ƀiă plơi pla ih pô. Mơi tlaih lĕ mơi, mơi dŏ ayŏng adơi mơi, dŏ pơ čar Việt Nam, pơ mơ̆ng Việt Nam rai pơ Thái. Lĕ đa pơ Kur, đa Campuchia, đa pơ Mi, đa pơ lu čar mơkŏn đôč mơi tlaih lĕ. Mơi hmâo hmâo ƀlĭ đom hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh. Samơ̆ mơi ră anai mơi yua dah mơi đuaĭ anai ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng kơ pơdrŏng sah ôh yơh tĕ. Mơi đuaĭ anai lĕ mơi kiăng mă bruă pơkra kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta hmâo tơlơi rơngai. Lŏn ala ta pô, kiă kriê ta pô, khua ta pô, ơi yă ta pô. Anŭn ta kiăng, ta ƀu kiăng dŏ hơdip hăng ƀing bip ôh. Ih thâo laih bip hăng mơnŭ. Ñu phara. Bip lĕ ñu hơdip mơ̆ng ia ñu dêh. Ƀu hmâo hruh, ƀu hmâo kơtak ôh. Bip ƀơi ñu nao ñu pŏk ƀơi anŭn, mơsĕ ƀu hmâo phara lĕ kơ Yuan anai. Pơ ta pô ta mơnŭ hiư̆m pă, ta hmâo kơtat anai, hmâo hruh anai. Ta pui ƀơ̆ng tơlơi. Tui hlơi ta kiăng hyu. Anai hăng Yuan anai ƀuh mơ̆. Yuan anŭn tơlơi anai mơi brơi tơ ih ƀuh lăng video. Tơlơi Yuan mă lŏn ala. Pŏng hĭ pô gơ̆, pŏng ung, pŏng mô̆ gơ̆, rơdêh čuk hma. Ih ƀuh yơh. Kăl mơ̆, djơ̆ hmâo mơ̆ tơlơi phiăn anŭn. Tơlơi hmâo phiăn, tơlơi phiăn ôh. Laih dơ̆ng an ninh ñu lĕ ta wai, wai kơ ƀing Yuan ñu lu, yơh iâu ană ƀôn sang ta. Hơget ñu huĭ ană ƀôn sang ta. Ană ƀôn sang ta yơh ñu ƀing ñu lĕ dân tộc thiểu số ñu lĕ kơ ta. Ih ƀuh. Samơ̆ dân tộc thiểu số yua hơget lĕ ñu wai ta. Ñu ƀu wai ƀing Yuan, Yuan ñu lu. Yua hơget ñu huĭ kơ ta, ta thâo mơ̆ ayŏng adơi. Ñu thâo ñu huĭ kơ ta, yua ta, ñu thâo ta lŏn ala ta pô. Hmâo pơdai ta pô. Kyâo pơtâo ta pô, ơi yă ta pô. Yua anŭn yơh ñu wai ta. Ƀu djơ̆ ñu wai ih pơdrŏng. Ƀu djơ̆ ñu wai ih tơlơi kơtang, ƀôdah rơgơi ôh ñu wai ih. Ñu wai ih lĕ yua ih pơphun pơlŏn. Ñu wai ih lĕ ñu huĭ ih mơdah đĭ kơ abih bang bruă. Tơ ñu ngă sat. Bruă ñu sĭ lŏn ala, bruă ñu prai ană plơi pla, bruă ñu lŏm ta tơlơi hơdip ala ñu ngă. Yua anŭn ñu wai kơ ta. Anŭn tơlơi anai mơi brơi tơ ih lăng video kơ abih bang bruă, bruă tơlơi Yuan ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn ih lăng rup tlôn anai. Ƀuh laih, mơi pơdah anai lĕ ih lăng. Tôi sai, tôi yêu cầu khiếu nại, tôi bảo đo lại diện tích của tôi, không đo lại. Diện tích chưa hoàn thiện, hồ sơ chưa hoàn thiện. Đe ra để cướp đất của dân này, cưỡng chế cái này. Cưỡng chế phải đầy đủ pháp lý chứ. Cưỡng chế đã có diện tích của dân thiếu, yêu cầu khiếu nại đo lại, không đo. Thưa giả, thưa giả. Cướp về, cứ cướp về. Tại sao mà lại trên tỉnh Vĩnh Phúc cũ đi tù già lửa số lượng, số cán bộ? Tại sao? Hả? Lý do tại sao không quá rõ. Một nửa hệ thống cán bộ ở tỉnh Vĩnh Phúc bị đi tù. Cái đất của tôi này không có quyết định của tỉnh. Chỉ có cái bản phê duyệt lựa chọn nhà đầu tư của cái bà Hoàng Thị Thúy Lan đang trong tù kìa. Bà Hoàng Thị Thúy Lan đang ở trong tù ấy, ký cái quyết định phê duyệt chọn nhà đầu tư thôi, chứ không có quyết định thu hồi đất của tôi. Còn quyết định thu đất, hồi đất của tôi phải có tỉnh ký. Ông Hoàng Trọng Lợi là chưa đủ thẩm quyền. Ông chỉ là một cái phó chủ tịch phường thôi. Ông Hoàng Trọng Lợi mặc cả với tôi ở trên phường này là chị để đất cho chúng tôi. Lúc là phân lô bán nền tôi sẽ bán rẻ cho chị một suất, giảm 10% so với thị trường. Đấy là ông Hoàng Trọng Lợi đấy. Về cướp đất của dân sao mà đông cán bộ thế này nhỉ? Là từng này cán bộ mà để làm cho dân giàu nước mạnh thì có phải là nước Việt Nam nó tân tiến lên không? Về cướp đất mà làm gì mà cần phải đông như này? Cái đất nó nằm đây nó làm gì mà phải về đông này? Một mình tôi đàn bà con gái đấy, ai hiếp được tôi đâu mà phải về bảo vệ tôi đông này. Lại chơi cái trò phá sóng này, cứ như là cái hội nghị nguyên thủ quốc gia ấy. Sợ làm sai người ta phát trực tiếp lên à? Chả phát trực tiếp thì có đầy đủ các biện pháp khác. Cô quay thoải mái, đứng gọn, đứng gọn. Đứng gần cháu tí à? Đùa. Thì đứng gọn vào đây, mình cứ đứng ra đây thì cô Rồi, đứng gọn, cháu đứng gọn. Cô mới lấy ra. Gọn ra đây, cháu ơi. Đấy, đứng đây. Dẹp ra. Đấy, rồi, đấy. Đứng dẹp ra, yêu cầu đứng dẹp ra, đừng đứng trước mặt tôi. Ăn cướp đất của dân này. Mà tại sao cái ông Hoàng Trọng Lợi, phó chủ tịch phường này, đầy tội đầy mình mà lại vẫn cứ để ngồi ở trên chức phó chủ tịch phường là thế nào nhỉ? Ăn trên xương máu của người dân. Anh nói đi. Ông Hoàng Trọng Lợi này ngày xưa làm cái giấy tờ cho nhà ông Thành ấy là làm cái giấy tờ giả để vào tủ. Ông Hải, ông đi tù, ông Hải phường. Đấy. Đấy, thế mà vừa Bây giờ ông vẫn làm cán bộ. Cán bộ cái gì mà cán bộ lại vừa ăn cướp của dân xong lại vừa lại làm giấy tờ giả nữa. Đây này, bao nhiêu các đồng chí công an này rất là nhiều hơi sức để về đây để đứng để canh gác cái con đường này và cái chỗ đất của tôi này có mấy trăm mét đất này của gia đình tôi. Ông Lợi là bây giờ không biết gì của nó không đấy. Đất của gia đình tôi là từ bố tôi là làm từ năm 85 đến 2005 thì là sáp nhập.